Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasaï. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, chères téléspectatrices, salut et bienvenue sur notre chaîne Dibwe Dia Kasaï 2DK. Merci d'être là pour nous. Nous aussi, nous sommes là pour vous. Si vous nous recevez chez vous à la maison, heureux êtes-vous parce que vous êtes sur la meilleure des chaînes qui vous donne l'actualité bien fouillée, bien fouinée de la République démocratique du Congo et surtout de l'espace Kasaï, trop précisément dans la province du Kasaï oriental et Mbuji-Mayi. Aujourd'hui, je vais vous parler de ces grands chantiers et ces chantiers qui ont débuté il y a quelques mois. Ces chantiers-là, c'est le ravin Mbala Wachitolo, le plus grand ravin. Ces ravins a englouti des maisons, ces ravins a englouti des routes, ces ravins a chassé les habitants de la commune de Bipemba. C'était devenu comme la référence de la commune. Sinon, géographiquement, si vous voulez vous retrouver facilement, vous pouvez prendre l'avenue Kalonji qui quitte le rond-point Kachama. Vous descendez avec ces ronds-points-là, un peu plus bas, vous dépassez Croix-Rouge, vous dépassez encore et vous allez arriver là où se trouvait le ravin Mbala Wachitolo. Vous êtes du côté Kalalawankata, vous prenez Kalalawankata, vous descendez, vous dépassez Vadiam. Après Vadiam, Chitoko, qui dit Chito, comme ça qu'on appelle, il y avait un autre ravin qui avait débuté il y a quelques années. Après, vous irez jusqu'à Chombela. Et voilà, bon, si vous êtes sur Tatuka Nyinda, vous quittez Inkisi jusqu'au rond-point Chombela pour les anciens d'Mbuji-Mayi. Vous allez vous retrouver sûrement sur le ravin Mbala Wachitolo. Aujourd'hui, on ne peut pas parler du ravin Mbala Wachitolo. Aujourd'hui, on peut parler de la route Monseigneur Congolo parce que le ravin est déjà remblayé. Tout le ravin est déjà remblayé. Ces ravins-là avaient une profondeur d'à peu près 60 à 70 mètres de profondeur. C'était un gigantesque ravin. C'est un ravin béant. Vous ne pouvez pas regarder deux fois. Les gens sont morts dans ces ravins-là. Emportés par les eaux des pluies, les autres même qui sont tombés, les gens ont perdu des parcelles, mais merci au pouvoir. Parce qu'aujourd'hui, nous avons la route qui passe sur ces ravins-là. Donc, les ravins, c'est terminé. C'est terminé de part et d'autre, c'est terminé. On a remblayé tout. Je dis bien qu'on a remblayé tout, oui, on a remblayé. Donc, vous pouvez partir de Kalalawankata jusqu'à Chombela sur une très bonne route. Très bonne route. Et dans peu de temps, on va asphalter. Parce que le projet, c'est d'asphalter la route. On va asphalter la route dans trop, trop peu de temps. L'allure qu'il y a, c'est de mettre la couche de roulement d'ici quelques 2, 3 mois sur le ravin, sur Mbala Wachitolo. Du côté Kalalawankata, le tronçon, c'est Monseigneur Congolo. Et du côté Chombela, disons du côté Kachama, si vous descendez un peu, là, on appelle Kalonji. Et de l'autre côté, donc Wabi Pemba, donc le croisement, là, c'est Kalonji. Tatuka Nyinda et Monseigneur Congolo pour le ravin. Et c'est déjà remblayé, remblayé, remblayé. Bravo au pouvoir. C'est vraiment un acquis majeur pour la province et pour la ville de Mbuji-Mayi. Un acquis majeur. Et on a revalorisé toutes les parcelles qui se trouvaient au long de l'avenue Monseigneur Congolo. Les gens qui avaient perdu leur parcelle. Aïe, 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 comment les gens ne peuvent pas aimer le pouvoir? Les gens qui avaient déjà perdu leur parcelle il y a 30 ans, 35 ans, 38 ans, ont récupéré leur portion de terre, leur parcelle. Grâce à ces, grâce à ces, à ces, à ces travaux. Donc tous ces gens-là qui étaient déjà partis. Et puis quand vous partez il y a 30, 40 ans, on vous dit rentrez, on a déjà asphalté devant votre, ce qui était chez vous à Ravin, on a déjà asphalté, vous rentrez comme ça, vous trouvez votre terrain devant le macadam. Quelle joie, quelle transformation. Ce qui bintu bitu vo banang, binjila njila, ce qui bio bia mshindu bana betu. Ben d'abord revaloriser koko miaba yonso mbala wa chitolo yonso hani no ambilaka mumoni uju wenda bihehela umbukira kalala wanka tufika mu chombela umbuka chombela uye mutatu kanyini umbuka chombela uye mu mukalonji mukabudimu. Bimpe bimpe menemene. Ndi nuelela image, tshiena musue kuakula biakulakula to. Donc tudi nudi numona image ayi idi ibangidila mu kalala wa nkata iya too inuleja mushindu udi balaba mushindu udi midimu yonso mienzeka too ne mpindieu, bualu tudi bangata image ayi ne drone. Mpindieu wewe udi katshia wasomba wewe katshia tuabanga dikuelela mbila iye kuetu heta luhangu iye kuetu luaku kuetu ukeba tshiudi mua kuenza udi musomba mon frere bivukala ki mbidi ku lelu to. Biakanunyemeshabi ki mbidi ku mpindieu to, ebi ebi mbihabi, ebi mbikuabu bitudi tunkatshi mua dimona mpindieu. Luaku, luaku, wewe ne franga ya bungi, sumba luhangu mu centre ville. Mu centre emu emu muvua mpangu ma 30.000, 50.000, wewe nayi ya bungi, wewe ma 100.000, 200.000, apu nyununkila mu turtie tunene. Kadi wewe kuyi kuonso kuinaku to, udi mua kunkontakte ne 1500 dollars, ndi nkupetela lupangu anyi terrain muaba muimpe mupeme kawo 22 sur 20, udi wasa nzubu webe kujika konso kupeme kawoko. Ba president Fatshi bakadi koko basa pa ba senateur bakadi ko habu kuntongo, ba opérateur économique badi koko ni 80 km wanjilu udi ba ajouter mu Mbujimayi konso tubudimbu tudi tuenda tuenda koko, parce que mba ajouter en dehors wanjilu numa mba ajouter 80 km ni biende biendela monso amu ni mpeme kawo monso amu tubudimbu ni tuenda mbikila kumoni bunyi tutueza mahiku tutueza bilelo to embi acha bushu ebi mbia bamba benza bamba benza. Mbikila numero nyo yayi mpangu ijanu hapem kawo. C'est vrai que mbasumba mbasumba kabidi anu bikole kudi bana betu ba mu diaspora bandi ngela twasikijila bana betu ba mu diaspora dia mu Canada, diaspora dia mu Suisse, papa Thierry, diaspora dia mu France, Belgique, bamama wanyi, je sais pas pourquoi mu États-Unis, n'en parlons pas. Mbasumba kupemka wo disumba dia fu lwakupepa ni 1500, bakuabu badi 2000. Tudi amu tubakebela miaba selon ma emplacement wasa kantu keba, bualu konso wakuaku projet ngwani Mbujimayi utentemuka villes uri utentemuka uye kote yonso wa bakwachimunawu kote wa chibombo kusambuka kote biri byalabala. Pinje badi hapemeka wo nyibikala centre pemeka wo nyikala pinje mu centre uri mumvua, bualu kote yonso wa bakwa nsumpi awu nyichekela ville wa Mbujimayi. Pinje badi mu hapemeka wo nyibashala he centre wa Mbujimayi uri muteleje ni heta centre ni usumba luhawa mu centre wa Mbujimayi, mais ku 1500, ku 2000, voire même 3000 dollars wewe luhawa mu centre olewa kujenza bwanyi mfika me manu mwaba uji 200 000, 300 000 dollars avec makutau. Dibua dia Kasai udi ku accompagner mu ditalala ne mu ditshina dia mvidi mukulu tatu wa mu diulu. Alors ndi nushila bua mpindieu bua inuanji kumona image ya mba idi mienzeka mu mbala wa tshitolo tutubangila mu tatu mu mukalala wa nkata tuye to tushikidila ha muaba udi babikila bua ni rond point Tchombela. Tutangelaye. Oshala kwa bene elungule bakwenu bakuchefu kulya mwanda bakukwasa twambanga kashinena bakuku bintunyi mbinkumba mikumbakumba wakufika wakumpeta ikusaba funkatanga yabo. Mushadi dikwa bene kutele kwenu fukudia mwanda bakwenu bakuyuka tuchitebangama meme nchi ya byonso. Banyina batonyikonyika kudimbi ya didi ya kitenje kwibwe yawa ae. Omwipata lya fumu mwela kakuwa kwa kutwana mu bapetekelwe kimalubongwe bapetekelwe nkabamwi kusanga aina inanga mumeso ae. Ng'omba lumpungu adyakalese akudya mwita na mafuse muchima kunyinga kwipasa mbili eyibulu bembo sala munda mwaye ae. Ae ya pamba. Ongo bakwimba wonyi basalaka chinchika ng'omba nyinkanzumunda ng'omba kwibwe bakwile nchinta wipata lyaya kitenge kwibwe mendala obe mutimalo mukomo kulola musukulangi onjele na ikisa veshimba ai abenyi bangatilile kudila kwa bupenka na kutwa kusamba na kutwa kukwasa mukoko mukoko tayikuka. Ok, twasikidila obunyi kudi batatu kudi bamamu, twasikidila kudi DK Design Kale Kalambayi, twasikidila kudi bonso di batulonda. Message yetu adi très clair: nutubikila tunuambulisha nusumba mpango tuibaka tutransforme mwetu musoko bwa njila yoyi ngumbuka nu kwa ngele jikasindi munjila ahakani mbujimai wa ntemba hadi bantu si mo nkutemba bien kutemba mbujimai kabili wa musu engwa nkutemba hani kwa lwa gwetu nyumona. Twasikijilayi nyitumunanga na musangu ulwala kumpala. Bon weekend kudi baloji banyi bonso. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai.